Yang hadi bufa busano hamjak mong relai tonglaikha motom selai tonglaio ko bufa no waisa bufa busla no waisa ke motom selai tonglaikha bini bau bai malaya balok khang ba tini sebo duty ni sakang maisa na hini phaio tabo phungna ta bali drop ko ke bo nogo phaina maisa na hini phaiman ta ke tabo no sopai drop Kopi, jungno sayo se phaio amon bo tomato, taw phaise sai mano kenaro tiri ni blog no saya sak nai tong di jangan kan po. Ikle baba sule. Papa. Cengket halus ini aja papa. Ini alam sana baru sana ini alam je. Ya, berena, berena. Enggak, apa nak? Di kubun ada, papa. Oke busla ni banta to mani busla hingke keti hingke hamjago do anjera hingke keti hingke hamjago askaina obakene bo phai brum laddu rok burinda rok misti rok mahke matu bo nogo phaika hingke tabo khani logini banta mui songoi tongo bo to nogo phaina hini saya hingke bo saimiya tabo bo sawi se songoi tongo mui tabo ke bo sarik ni diponi maisa oinai thangka sarik ni 3ta baji tongo tabo video khaite kusam video sido hingke mata bario Diwali ni bagoi borok duty kalaio hingke bongtol hingke to betelia no se hingke bo borok thayasini sakang bo to no gana ba mata bari bai sina mutu kisa gana hingke bo nogo phaine mahke maisa oi tong phaika ta hingke tabo ke borok ni gari bo ongkorka hingke borok ni gari bai thangnai gorjini simung gorjio khe phai bo gorjio thangoi naisingo tong sinai ta borok no tabok sarai bini baba bai kagna soya nogo turokna soya hingke ba bono kisa gari tubo khaba bai baksa gari hingke bo market hamjago bo hingke gari kawi lama ok dekma thanglai tabo hingke bini baba no bolo lama ok dekte langoi lamjak sogiri sinai ta song bini baba bai malaya balok khatini se kisa malai hingke kagna soyang tong hata tabo khe sarai no rel phunugoi tongo berai ri tono jaga nogo thangna soyang tongkha hingke ba beralai ma tonga tabo jaga amukhe 3ta ni rel agartala thangnai rel amukhe dalkusu sungthaijing rel lama o berai tongya da aporo basi dalkusu nafaidi hini nai mani ama tabo hor ni mui songnani rugui paikha amo tabo bukur khungnai amoni debar mara kai sora hino no te khe dalkusu hino tripura rok khe mukhi hino bono tabo khe ang khukbai kha bono thokbai songsire moso bo chungto moso chaya bele oro cherai no bwcharu eklogino chung mui alada khe songya abangno moso kisa phekugui rekhata moso gura khlai liya tabo dalkusu no songna bagui mui songna bagui piyas rok yogui tongma chini piyas kwchak thangka tabo khe moi ri sinai ja thokbai songja jengkhe hingke berong buti bo thogo do thokbai bo thogo ang jeske phano songdi ang sora mui hingke thokjao tabo khe ang buti riri khata buti rok chathong hine ma khe buti rok simi je chao bahan rok asuk chaya hingke ba buti riri khamono kisa kwran khlainai ta kisa rusun hingke thogo rijak ang amono sugui rekhata mui karena naikha hingke rusun kaham ke gura ongya kepek diya ta rusun tabo khe toktui baja khlainai chung masaktam jon tisa ke baja khlai chalai lainai ta nok ni tok buti mo ani tokma abo bwsarok rugya do hingke bono toktui baja khe chasinai jon kaisa ke baja khlainai ama tabo khe muifrai mui songnai diponi mui songna naitongo ang tabo ani muifrai bwthai thai tongkha koba ma khaguri phaika ta thailik mui amukhe muifrai songna bagui buti boksai rikha buti kutuk riri nai yango ani mui buti kutugui tongkha hingke tabo khe mui risinai amukhe moskuthini mosteng rok chaya balokha hingke ba tini kisa grana hine mosteng khlai tongo
Omokhe sarik ni banta haino hai mufrai khagina hakama mufrai bathai kwbangma tongkha hainanai diporo se chai paimani tabuk sariko teisa masa sawnai burangui thangnai se hinkhe ba khaginai khagui turi phaikama sarik ni banta songdi hininai. Tini khe next day ani logini nogo duty pai phainai paimani tabuk thangna sanai tongkha buslake kaina soyang sabaka bini bawa bai thangnani hino bamjagui tongo ta bini bawa bai thangna hinai kwtaisa ongkhori mani taisa bamjakna hinai bamai ma tongsoka bini o jaga hinkhe ma thuya hininai nogo thuna hin phaimanta hinkhe bini somoi ongkha tabuk thangnani hinkhe tabuk khe bo thangnani ongkhoka bo scooty bai phaio tini khe hinkhe jengkhe yang lama jora bono naisingui ma tongo cherai boi baksa thangna hino hinkhe ba haikhe amo haikhe phunugui ma tongkha tabono. Diporo wajah sampai tak sesuatu bapak disini.